Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na nĩ nakũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa na ũiiti waku wĩthĩĩtwe wĩ wa kwaĩla na ũima wa mwĩĩ waku nĩ mwaĩlu. Nĩenda ũkũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ndũendeea na kũtũma makũlyo maku kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga na Doctor Mũtuma nũvikĩte nthĩnĩ wa studio. Nĩenda ũmũthokya tũkethie nĩ kenda twambĩĩsye ũnene witũ vala twatiĩle kyumwanĩ kĩthelu. Ndakĩtalĩ? Yes. Kethya mũsyaĩĩsya. Mbee nĩ kwambĩa na kũmũkethya asyaĩĩsya maitũ kwa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Mũtuma, numĩte from Zambezi Hospital, ĩla yĩtawa Nairobi South C, na matukũ aa na another office in Forty Suites, near vakuvĩ na Kenyatta. Kwa andũ ala menda kũmbona vu, na nĩnĩthwaa nthĩnĩ wa KEMRI. Na nthĩnĩ wa KEMRI nĩthwaa ngĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa mowau mũno mũno, nĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa ũwau wa cancer. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Kyumwa kĩthelu twatilile ũneenany'a ĩũlũ wa, twaneena ĩũlũ wa gas, twaneena ĩũlũ wa kũvũnany'a. Yeah. Na twĩkomina twaneena ĩũlũ wa gas isu, acid, kwĩsa kũtw'ĩka no ĩete cancer, twaneena ĩũlũ wa kavoo. Yeah. Kwa tũendeeye vau, tũsilĩle ĩũlũ wa acid ĩĩ ĩsya ũvika ve ĩkatw'ĩka cancer. Matukũ maingĩ andũ mambĩaa na ĩvu kwĩthĩa mena gas, na mena ĩvu nĩ kwonany'a na mena constipation. Na ũkĩsethĩa mũno mũno waya lĩu kanini, kalĩu kanini nĩw'a ĩvu yĩyusũa. Ũkĩsethĩa ndũtonya kũya lĩu mwingĩ. Na o nĩtaisye nĩ kana mũndũ ethwa na kĩtau kya nda kĩlungu kĩasa, kana ĩla twĩtaa peptic ulcer disease, kana PUD, wĩsa kwĩthĩa kĩtau kyu kyekala mũno kĩtw'ĩkaa cancer. Na nĩkyo kĩtumi andũ ala aingĩ mena cancer mbee wa maelesya nesa, wĩsaa kwĩthĩa maĩ na kĩtau kya nda, na manusaa Actol kana makanywa kĩw'ũ, na mayĩkala kwĩsĩla ĩvu nĩyambĩĩa kũvũnany'a, na maithũkĩsya nĩmambĩĩa kwĩw'a mateoya lĩu mwingĩ, na mwĩso mayambĩĩa ũtavĩka. Na maivika vandũ va ũtavĩka wĩsaa ĩthĩa nĩmambĩĩa kwĩthwa mate na ũito mwingĩ mũno, kana maola ũito mwingĩ mũno. Na andũ aingĩ methĩawa maolete vakuvĩ kĩlo 10. Wamina kũola kĩlo 10, at any given time, nĩwaĩle kũthi kwona ndakĩtalĩ. Mũno mũno nĩ ya mũndũ waola kĩlo 5, na vai, na ndũ control weight. Ve ĩvinda ũtanendea kwa control weight. Mwana ũ reduce weight, that's okay, na nũpangĩte kũ reduce weight. Na ĩla wa reduce kĩlo 10, kana 20, kana 30. Nũndũ waatĩĩa nĩtaisye kĩla ĩngĩ nũkũola kĩlo 10, kana 20, kana 30. It's very possible. Lakini embwa, wĩya lĩu normal, na vai ũndũ, na vai kĩndũ ũpangĩte kũola weight. Lakini ũito waku nĩwatheea ĩtheo wa 5. Waĩle kũthi kwona ndakĩtalĩ. Andũ aingĩ ala mokaa na thĩna wa cancer ya ĩvu kana mena kavoo na mekala mũno makola weight, wĩsaa kwĩthĩa mekalĩte vakuvĩ myaka 3, myaka 4, myaka 5, na ũkĩsĩla nĩmaolete weight mũno. Na andũ aingĩ, ona eka cancer ya ĩvu, ala methĩawa na cancer syonthe, wĩsaa kwĩthĩa mayũka, meoka mate na ũito. Nũndũ nĩmaolile, na mũndũ ndamanya nĩ kyaũ. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ ĩla wambĩĩa kwona ũkĩola weight, nũseo ũkathi kwona ndakĩtalĩ. Na ndwĩ na mũvango wa kũola weight. Na ndũvangĩte. Ĩsa nũseo ũkathi kwona ndakĩtalĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana, something very important nĩ kana, o nĩtaneenie kavoo, kavoo, in fact, nĩ risk factor ya cancer ya ĩvu. Kwoou, ĩla wĩna kavoo, waĩle kũmanyaa kana mũtwenĩ kwaku ve risk ya kũkwata kana wĩna mũisyonĩ. Wĩna mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ cancer. Kwoou nũseo ũkethĩa nĩwoka tene. Now, cancer ya ĩvu yĩvo kwa wingĩ na nthĩnĩ wa Kenya nĩ namba 3 kwa aũme na namba 3 kwa aũme na namba 4 kwa aka. Kũu nĩ very common cancer ya ĩvu. Na ona ũtaisye nĩ kana andũ aingĩ ala mena cancer ya ĩvu mambĩe na kavoo na ũvũnany'a ĩvu na H. pylori. Yo H. pylori nĩyo mũisyo mũnene ũla wa kũkwatwa nĩ cancer ya ĩvu. Kũu embwa wĩna H. pylori nĩwaĩle kũiitwa nĩ kana ĩkavoa. Nũndũ waiitwa na yamovoa yĩthwa yĩna that danger ya yekala mũno ũkethwa na cancer ya ĩvu. Na cancer ya ĩvu matukũ maingĩ mũndũ amanyaa late. Ũkethĩa andũ ala methĩawa na cancer ya ĩvu mokaa stage 4, all of them. Nũndũ o ũndũ ũtaisye, na ndũkanena mũno nĩ kana cancer yĩ woo. Na vai kĩndũ mũndũ wĩthwa akĩw'a. Na andũ aingĩ ala mena cancer ya ĩvu mbee mokaa matena ũito na vanini, na kya kelĩ matavĩkĩte na matena kĩw'ũ. Ũkethĩa they are dehydrated. Kwoou, cancer ya ĩvu yĩvo kwa wingĩ, na kĩla kĩseo nĩ kũsiĩĩa cancer ya ĩvu, na kĩla very important kũsiĩĩa cancer ya ĩvu, nũndũ kũsiĩĩa cancer nĩkw'o kwĩ maana. Na nĩkyo kĩtumi, in my opinion, kana ĩndĩ ta masiano nthĩnĩ wa sivitalĩ kwakwa nĩ kana kĩla kĩ maana nthĩnĩ wa cancer syonthe ti kũiita. Kũiita kwĩ maana. In fact, ona researchers no maana. has no meaning. Nũndũ ta yu research ĩla kwĩ KEMRI ũmũnthĩ, ĩkatetheesya andũ after 10 years. So it has no meaning at all at this present time. Kĩla kĩvo nĩ andũ kũmanya cancer is common. Na wamina manya common, kĩla kĩngĩ wĩmanya ũsiwe. Na yu cancer ya ĩvu, kĩla kĩkũsyaasya na H. pylori. Kwoou mũndũ w'onthe wĩ na H. pylori nũsyokesya nĩwaitwa na nĩyavoa. Na nũndũ andũ aingĩ maitawa na ilea ũvoa. Nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ ala methĩawa na kavoo, methĩawa na kavoo kĩlungu kĩasa mũno, mwaka ũmwe, myaka ĩlĩ, no mekũitwa, kaikũvoa, waitwa, wanyw'a kĩtoo, matukũ elĩ atatũ, yĩisyoka ĩngĩ. Aingĩ manyusaa Omez, ũkĩsa ũnyusaa omeprazole, ĩtawa omeprazole, lakini ithyĩ Akamba, syaisya maitũ metawa Omez. Na kĩla Mũkamba matukanĩ wesa Omez. Na kũnywa Omez is dangerous. Ũka ũthi, ũthi mwe, ndũkanywe Omez more than one month. Kana even 2 weeks. Nũndũ ũkĩitwa H. pylori, waĩle kũitwa one week, ũkethĩa acid nĩyathela, na ndũnywa Omez for a long time. Nũndũ ĩla ũkũnywa Omez, Omez ĩkitaa ũtheesya ĩ acid, lakini yĩitaa kĩtau. Omez ĩkitaa ũtheesya acid, lakini ũkĩsethĩa ĩ H. pylori yĩvo. Na H. pylori yĩtawa kĩvathũkany'o. Of course, ũkĩita H. pylori nĩwĩtaa, nĩwonengaa mũndũ omeprazole. Kana ndawa ila ingĩ syĩ in that class of omeprazole. Lakini no syo kasethĩa at least nĩwaitwa kavoo na nĩkavoa nũndũ cancer ya ĩvu, kĩndũ kya mbee ĩla wĩna cancer ya ĩvu, wambĩa ũtavĩka. No kĩtheesya ũito. No kĩtheesya ndwĩ na nthakame. Na kũita cancer ya ĩvu is very easy, yamanyĩka tene. Nũndũ yamanyĩka tene, ũkĩtaa kwosa, ũkathi ũkatema pale cancer. Nũndũ, kwa nũndũ tũnaisye mũno kana ĩ cancer yambĩĩa kĩtaunĩ. Na ĩla wamina kwĩthwa endoscopy na nĩwasiwa mantha vala kĩtau kĩ na ĩ cancer nũndũ yambĩĩe kĩtaunĩ kyoka, ĩkĩtaa kwĩta, ũkĩtaa ũtema kumya kĩtau kyonthe na vala cancer yĩ. Na mũndũ aivwa vyũ. Lakini wekala mũno, wĩsaĩthĩa cancer ĩsu yaendie na wĩsaĩthĩa yakava ĩvu yonthe. Na ũkĩsaĩthĩa ona ndũũya, nũndũ ĩvu yonthe yusĩe cancer. Nũndũ cancer nĩ wimbu. Na ĩla ĩvu yonthe yusũa cancer, wĩsaĩthĩa waya kalĩu kanini nũvũnaa na nũtavĩka. Ũkĩsethĩa nũyaa na waya kalĩu kanini na nũtavĩka, ũkĩsethĩa the weight, kana ũito, wĩthoka nthĩ mũno. Na ĩkyo kĩtumi, cancer ya ĩvu ĩla ya stage 4, wĩsaa kwĩthĩa vai ũndũ wĩka, nũndũ ũnengaa mũndũ chemotherapy na radiotherapy. Ĩla cancer ya ĩvu yavika stage 4, wĩsaa kwĩthĩa kũita na kũvoa is not easy. Kũita no ũite no kavoa, lakini ũkũita na kũvoa is not very easy. Lakini wamanya tene, ĩla yĩ around kĩtau voka, pa kĩtaunĩ, operation is sufficient. Na ĩkyo kĩtumi, one taisi nĩ kana kwĩthwa na constipation, kwĩthwa na ĩvu yĩvũnania, kwĩthwa na gas, na symptoms isu syũkaa tene mũno, wĩthĩa nĩ almost 3 or 5 years before the cancer now. It's good wĩthĩa nĩ wa take action. Nĩ wa take action. Nĩnĩsĩ, kwa andũ aingĩ nĩnĩsĩ, endoscopy is a bit expensive. Nũndũ ĩla nona, mũno mũno na kũnenga ndawa, nona ndũka nesa. In fact, within 10 days nĩthwa nĩsĩ kana nũkũendeea nesa, kana ndũkũendeea nesa. Na nona ndũkũendeea nesa, nĩwũtĩka endoscopy. Nũndũ matukũ ano before, mbee wa nandĩka endoscopy, nambaa kũita mũndũ kalya kana can he become okay without endoscopy. Nũndũ endoscopy kana kũkunĩkĩla vaa nthĩnĩ ĩvu, tũkalya kĩtau kyukyu, is not cheap. Kwa hospital nyingĩ nĩ maybe 35,000 or 40,000 or 20, nyingĩ nĩ around 25. Na 25,000 kwa asyaĩĩsya maitũ ti mbesa nini. Nayo ĩsu wĩna kavoo na kena thĩna, no lazima wĩkwe endoscopy. Nũndũ that is the diagnostic, na kana isu nĩtũmĩaa kũ diagnose mũndũ ena cancer ya ĩvu kana ena kavoo kate na cancer. Na isu no, isu ethĩa no ta lazima wĩkwe. Na ĩkyo kĩtumi, ĩla wethwa na thĩna wa H. pylori na ĩvu kũvũrania, nũseo ũkethĩa nĩwambĩĩa kũsia syĩndũ tene mbee ũtanavika vala ve cancer ya ĩvu. Kwa ala mena cancer ya ĩvu at this time, nĩsĩ kwa kwĩ asyaĩĩsya maitũ mũnthe mena cancer ya ĩvu. Ĩmwe na cancer, that's not a problem. Kĩla kĩvo nĩ atĩĩa ĩnĩ ndakĩtalĩ ũnũkwasya. Na kĩndũ kĩngĩ, kũneena ĩũlũ wa ĩla wĩna cancer, na neena ĩũlũ wa cancer syonthe yuyu. Nĩ kana kũita cancer kwĩthwa mĩthemba ĩtatũ. Ve ĩla tũnenganaa ndawa kana kũoperatiwa. Lakini ũtavika ndawa kana kũoperatiwa na kĩĩ kĩthaa kĩ maana mũno nĩ cancer yĩvo kwa wingĩ nthĩnĩ wa Kenya, na nthĩnĩ wa Africa mũno mũno nthĩnĩ wa Ũkamba. In fact, that's nthĩnĩ wa Ũkamba kwitũ na that isu nĩw'o thĩna ũla twĩnaw'o mũnene ũmũnthĩ. It's not HIV, it's not typhoid, it's not brucella, na ti malaria. The major problem we have today nĩ cancer. Na that's why I do research in cancer because I need to check, nĩendaa ũsisya syĩndũ ila syĩũtũthĩna kyaũ. Now, kũita kwa cancer kĩndũ kya mbee. Mbee, ĩtĩkĩla kana wĩna cancer. Nũndũ ve asyaĩĩsya aingĩ maitũ. Wĩna cancer, na ĩnakwĩa wĩna cancer na wĩlea. Nũndũ cancer yĩ woo. Mũno mũno ta andũ ala anini. Mũndũ ena myaka 25 years kana 30. Kũmwĩa na kanza na yĩkwakya akyaye. Na mũno mũno maetawa mate oveva. Yaendie na ma lose weight. Ĩtha nĩmalile kũitwa na kũu. Kĩndũ kya mbee ĩtĩkĩla kwĩna kanza is our positive thinking. Kya kelĩ, na kwĩtĩkĩla kana wĩna kanza, kĩndũ kya mbee nĩ kana waĩle kwĩtĩkĩla we mwene na your close family members. Nũndũ cancer is a long time process of treatment. Kĩndũ kya kelĩ nĩ ũmanye lĩu ũla ũtaĩle kũya wĩna kanza. Na lĩu ũla ũtaĩle kũya wĩna kanza nĩ sukali, na yĩia, na carbohydrates. Mũsele, chapati, na all that. Waĩle kũya wĩta brown ugali, brown chapati, brown rice. That's the first treatment, wĩtĩkĩle. Kya kelĩ lĩu. Lĩu. Not even drugs. Wambĩe kũya lĩu ũla mũseo. Na lĩu ũla mũseo nĩ lĩu ũla natural. Na matunda ũyambĩe ũya maingĩ. That's the first, the second treatment of cancer. Ĩla third treatment, very important. Na nĩnzĩ, asyaĩĩsya maitũ ala ndakĩtalĩ maitĩkĩlaa. Waĩle kũya supplements. Supplements nĩ ndawa ila iseũvĩtw'e kuma mĩtĩnĩ. Ndakonya vitamin C, vitamin B, na ila veggie veggie, na there are many pure and broken, there are so many. Sitha syĩ nyingĩ mũno. It's very important. Na awo ala nĩmonaa mena cancer na they follow those three steps, mekaa nesa mũno. Which either you can actually be cured of cancer very easily. Andũ aingĩ mathawe na cancer, kĩndũ kya mbee wetwawa straight to operation, straight to chemotherapy, straight to radiotherapy. If you go like that, it is normally very difficult. Now, cancer yevo. Kĩndũ kya mbee, we mwana cancer yevo, ĩtĩkĩla kana wĩnayo. Kya kelĩ, ĩtĩkĩla ĩla ndakĩtalĩ ũnũkwĩa. Na nũndũ andũ aingĩ twĩ Akamba. Nĩũsika ti mana. Ĩva, ĩva, ti mana. Paiyo, na ĩno ta andũ aingĩ, na nĩno ta andũ aingĩ mũno makokanga matavya mena cancer, na maimea ndakĩtalĩ ambae kana ambe kwĩnũka. Nĩngũka. Nĩngũka. Ea ngamba ũvindĩĩsya ndeto isu, ndimanya nĩ kyaũ. Ndethwa nĩsĩ kũvindĩĩsya. Ona andũ aingĩ wĩsaa kwĩthĩa nĩmambĩa kũete syĩndũ sya Ikĩkamba. Ikĩkamba syĩvo na human beings are human beings. Na nĩkyo kĩtumi atĩĩa ĩ ndakĩtalĩ nũkwĩa. Ethĩwa ena cancer atĩĩa ĩndĩ nũkwĩa. Na nũla ĩla ũthi kwa mũndũ mũe kana ũthi kwa ve mũndũ mũe na ve mũitu ũla ũitaa na ndawa sya Kĩkamba, ndisetawa ata. Onthe no ũndũ ũmwe. Kĩla kĩ maana nĩ kana atĩĩa ĩ ndakĩtalĩ nũkwĩa. Nũndũ ĩla ũkũlea kũatĩĩa, na andũ ala matĩĩa kũatĩĩa, they do very badly. Na it's not very good. Na ĩla kwanza nĩngũthi nyinambe ũnywa ndawa mũtĩ. Mĩtĩ they are dangerous. Na ĩno ndete, that's quite common. Mĩtĩ kwĩsĩthĩa, ve andũ masyaa ve mĩtĩ ya Masai, mĩtĩ ve ũngĩ umaa neva, neva, neva. Ndawa ĩla yĩtaa cancer is one. Na no lasima yĩite nesa nũndũ na wĩthwaa na syĩndũ ingĩ nyingĩ na nthokoany'e mũno. Na nthokwana, nĩkyo kĩtumi mwana mbĩa kwĩta cancer athokoanaa mũno kĩsethĩa ĩ ndawa yĩthwaa na vinya mwingĩ mũno. Na vai mũtĩ ũtonya kũiita cancer ũtw'e kũthokoany'a. It's not there. Lakini nĩkyo kĩtumi ĩla wamina kwĩtĩkĩla, na wanya lĩu nesa, na wa take the necessary supplements, wĩsaa kwĩthĩa ona ũkĩtwa cancer, you don't feel it. Na i complications, they are normally very few. Kwoou ethĩwa na cancer yevo, nũkyoka ndĩa ĩ ndakĩtalĩ ũnũkwasya. Nĩnĩsĩ kwĩ mboya. And the prayers are very important. Prayers are very, nũndũ no lasima tũtavye asyaĩĩsya maitũ mamanye exactly what's happening. Na nũndũ I've got that experience. Na no nde aingĩ kwasya me mboya, prayers are very important. Yes. Na wĩna any disease, not wĩna disease, prayers are continuous, it's good to pray all the time. Ona ndwĩ mũwau. Oh, yeah, of course. Well, the prayer is continuous. It's continuous. Na mboya ti wa kyumwa w'oka. Nĩsĩ asyaĩĩsya maitũ maendaa wa kyumwa w'oka. Makaivoya kyumwa. Kyumwa, kyumwa. Lakini kwa ala maendaa kĩla nĩendaa, ithyĩ twendaa kyumwa kĩla mũthenya. Every day. They go for mass every day. Kĩla mũthenya twendaa misa. Because ithyĩ tamanyĩĩu. Nĩkyo kĩtumi ti maũndũ aa maingĩ mũno. Ti ngathĩĩo nyingĩ mũno nũndũ nĩtamanyĩie. It's a way of life. Prayer is a way of life. If a prayer becomes a way of life, miracles becomes a way of life. Na nĩkyo kĩtumi, ona ethĩwa wĩ mũwau, voya Ngai, lakini don't expect miracles too much. Nũndũ nĩsĩ ve andũ maasya nĩvoya mũndũ akavoa. I don't deny, ndileaa kyukyu. Nũndũ nĩsĩ vinya wa mboya. Lakini andũ aingĩ maendaa, aendie avoyewa, akimwa na Bible syonthe. Na mũndũ ũsu nũkwĩta mbesa, vai mavoyo kwa yamana. Mũno mũno ala mavoya. Nũkũĩva. Nũkũĩva. Na yu mũndũ ũsu kĩthĩa, prayers are good, lakini voya mũndũ ethwe na mũuo ĩla mũwau. Noivoya ala meũmũita Ngai amanenge ũĩ mamũite. Na imanenga ũvosyo ũla umaa kwa Ngai, ũla umaa kwa Yesu Kristo. Lakini ĩla weya mũndũ aume awete cancer, na athi akavoyewe, That's not right. Na that's not the right practice of Christianity. Jesus heals and we know. We have no question about that. Na nĩtwĩsĩ ve miracles nĩsyĩkĩkaa nũndũ in our church, in Catholic Church, ĩla ndakĩtalĩ maamwa nĩ kũvoya, maamwa nĩ kũiita. Nĩ kũiita. Na wavoyewa, kana wavoya mboya wĩtũmĩa mũndũ fulani, na wavoa, mũndũ ũsu atw'ĩkaa mũtheu. Nĩkĩ? Nũndũ eeka kyama kĩte kĩ beyond kũiita kwa ndakĩtalĩ. Na nĩtwonete isu, lakini there are very few. You can try it, lakini nĩ ya mũndũ. Mbee what na kĩla miracle yũkaa, according to my own opinion, yũkaa ĩla ndakĩtalĩ syasindwa. Rĩu ndakĩtalĩ nakwĩa nyie nasindwa nũndũ ve vandũ woko wau nĩkwĩa, "Vava, ndiũkũiita." Nũndũ cancer ta ya ĩvu, ĩla tũũneenea ũmũnthĩ, nũkankwĩa, "Yu vavu ũtavika, ndiũkũiita." Nũndũ ona kũiita ndwĩvoa, na tikita kweteela. Eka tũkwatĩe vau. Mũsyaĩĩsya, eka twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye.